इस वीडियो को स्किप मत करना क्योंकि ये मौका दोबारा नहीं मिलेगा। इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे लोगों की आवाज मिलेगी जो इस दुनिया में नहीं रही। रविंद्रनाथ टैगोर। जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। हिटलर। Ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe. महात्मा गांधी। Whatever the result of the mission that brought me to London, I know that चार्ली चैपलिन। I don't want to be an emperor. That's not my business.